السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وكرة أعيننا ونور قلوبنا ومولانا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wa Yang saya hormati Bapak Rektor Unisula Bapak Dr. Andes Beco PhD Yang saya hormati jajaran Rektorat Uni Unisola yang hadir Bersama kita juga Bapak Dekan Fakultas Hukum Bapak Profesor Gunarto Para Panitia Lomba ya seni Al-Qur'an tahfidzul Al Qur'an dan seluruh panitia yang berada di Cikihah Yunis Sultan Agung yang saya hormati dan semua yang hadir yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada panjenengan hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat rahimakumullah Semoga kehadiran kita ini tercatat di sisi Allah Subhanahu wa taala bahwa kita ini termasuk orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita memperingati hari kelahiran beliau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pasti akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nilai yang besar. Kalau disebutkan di dalam sahih Bukhari bahwa adanya dialog setelah wafatnya Abu Lahab berjumpa di dalam mimpinya dengan Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Jadi ini disebutkan di dalam kitab Sahih Bukhari. Setelah Abu Lahab itu wafat, setelah Abu Lahab itu meninggal dunia, berjumpa dengan Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Ditanya, Wahai Abu Lahab, apa kerangan yang terjadi setelah kamu mati? Maka Abu Lahab menjawab, saya masuk neraka. Karena saya memusuhi Muhammad. Tetapi setiap hari Senin, siksaan saya diringankan oleh Allah. Yaitu di ibu jari saya ini keluar air yang bisa saya minum Sehingga saya segar tiap hari Senin. Kenapa Allah ringankan siksa kamu setiap hari Senin dengan keluarnya air di ibu jari kamu? Kamu bisa minum karena saya pernah bergembira sekali dalam seumur hidup saya menyambut kelahiran ponakan saya, Muhammad. Jadi ketika dulu Sayyidatina Aminah binti Wahab Az-Zuhri Ibunda Nabi Agung Muhammad SAW Melahirkan kanjeng Nabi Budaknya Abu Lahab yang namanya Thuwaibah itu Dia lari memberi informasi kepada Abu Lahab Karena telah lahir keponakannya Maka Abu Lahab bergembira menyambut kelahiran Nabi Muhammad tersebut dan dimerdekakanlah budak ini sebagai tanda kegembiraannya dia dan terima kasih dia memberi informasi yang mengembirakan hatinya. Tetapi setelah Rasulullah umur 40 tahun dan dinobatkan jadi Nabi dan Rasul berdakwah di tengah keluarga selama 3 tahun yang pertama kali menentang itu Abu Lahab. Dan ketika turun ayat fasda bima tu'mar wa arid anil jahilin berdak diperintahkan dakwah untuk terang-terangan setelah tiga tahun Rasulullah kumpulkan di bukit sofa oleh di ya, apa namanya bersama orang-orang Quraisy kemudian Rasulullah berdakwah menyampaikan bahwa beliau adalah seorang nabi dan rasul yang pertama kali menentang ini Abu Lahab bangun dia dan dia mencaci maki Nabi Muhammad. Tabbalaka ya Muhammad ajma'tana di hadza itu dalam sejarah. Maka Allah turunkan surat sebagai bilaan Allah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna an huma luhu wa ma kasab sayasla naran talhab wa maratu hammalatal hatab fi jidiah hablum mimasat ini ayat yang menegaskan kalau Abu Lahab masuk neraka dan istrinya yang juga mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tercatat orang-orang yang ikut bergembira menyambut kelahiran Rasulullah. Dan kita beriman dengan Rasulullah, mencintai Rasulullah, menjadi pengikut setianya Rasulullah dan bukan hanya tiap bukan hanya sekali ini kita bergembira dengan Maulid Bahkan tiap-tiap waktu kita bergembira dengan menyambut kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau itu orang kafir saja dibalas oleh Allah dengan diringankan siksanya, mudah-mudahan kita dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan pembalasan yang besar, mendapat syafaatnya cucungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dimuliakan Allah, tidak ada manusia Bahkan tidak ada yang tadi ada makhluk yang memiliki kemuliaan, keagungan, kehebatan seperti junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW dalam segala segi. Mau segi apa saja, mau dipandang dari arah apa saja, beliau adalah manusia yang paling sempurna, manusia yang paling hebat. Dan apabila kita teliti di dalam Al-Quran, ini orang-orang hafadul Quran, masya Allah, pasti tahu kan. Kalau kita teliti di dalam Al Quran, Allah Subhanahu Wa Taala itu sangat menghargai Nabi besar Muhammad SAW dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain. Allah Subhanahu Wa Taala ya mencontohkan bagaimana Allah menghargai Rasulullah dan bagaimana Allah mengistimewakan Nabi SAW dibandingkan dengan Nabi-Nabi yang lain, Rasul-Rasul yang lain. Masya Menunjukkan betapa tingginya kedudukan Nabi Agung Muhammad SAW di sisi Allah Ta'ala. Yang harus kita ambil pelajaran. Allah itu kalau memanggil Nabi-Nabi yang lain, itu dipanggil namanya di dalam Qur'an langsung dipanggil namanya. Tapi tidak pernah Allah SWT memanggil Nabi Muhammad dipanggil namanya. Tapi Rasulullah selalu dipanggil kedudukannya sebagai seorang Nabi. Dipanggil kedudukannya sebagai seorang Rasul. Masya Allah. Dan cara memanggilnya dengan sopan. Kalau Nabi-Nabi yang lain itu dipanggil contohnya dalam Quran. A'udzubillahiminasyaitanirajim matilka biyaminika ya musa qala hiya asaya atawa ka'u alihah wa ahshub biha al-ganami wa liya fiha ma'arib ukhra apa yang ada di tangan kananmu wahai musa jawab musa ini adalah tongkatku ya allah ila akhir ayat artinya itu ketika memanggil Nabi Allah Yahya Ya Yahya Khudil kitaba bil quwah Wahai Yahya Ambil Kitab yang aku wahyukan kepada umum ini Dengan kuat, artinya kau amalkan dan kau dakwahkan Ya Ibrahim Banyak dalam Quran Ya Isa bin Maryam Ya Nuh Banyak dalam Al-Quran ya. Tapi coba bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara sekalian cari di dalam Quran ya Muhammad saja. Ya Ahmad saja. Kalau manggil Nabi Muhammad bagaimana Allah taala? Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira. وَدَائِيَنْ إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَجَمْ مُنِيرًا Duhai Sang Nabi. Panggil kedudukannya. Dan panggilannya mesra. Ya Ayyuhan Nabi. Bukan Ya Nabi. Ya Ayyuhan Nabi. Itu adalah dialog kesopanan kalau kita berbahasa Arab. Jadi kalau saya memanggil Pak Rektor tak boleh, ya Rektor tak boleh. Ya Ayuhar Raisul Jamiah, Ya Ayuhar Raisul Jamiah, Tuhai Sang Bapak Kepala atau Rektor Jamiah atau Rektor Universitas. Ya Ayuhar harus pakai kalimat Ya Ayuhar tak boleh ya, tak sopan. Allah Taala mencontohkan dalam Quran Menganggil Nabi Muhammad, Ya ayyuhan Nabi. Banyak itu ada 13. Ada 13 tempat yang Allah mengalir. Ya. Ya ayyuhal rasul. Balik ma unzila ilai kami rabbik. Dalam ayatnya. Tuhai sang rasul. Sampaikanlah apa yang diwahyukan kepadamu dari Tuhanmu. Ya ayyuhal rasul. Sopanlah. Masya Allah, luar biasa Allah Ta'ala Ya Kita kita teliti lagi dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tidak rela Memisahkan antara Ridhanya Allah dengan ridhanya Rasulullah Tidak mau Bahawa ridhanya Allah dan ridhanya Rasulullah itu Satu Coba buka di surat At-Taubah ayat 62. Allah berfirman ya, penggalan ayat itu. Wallahu wa rasuluhu ahakku an yurduhu ingkanu mu'minin. Kalau kita belajar tata bahasa Arab, nahu, Maka apabila ada dua kata yang sudah disebutkan sebelumnya, maka dobirnya atau kata ganti namanya ya, harus kata ganti nama yang bentuknya dua atau namanya mutanna. Disebutkan dua, Wallahu satu ya, wa rasuluhu rasulnya, mestinya Ya, ahakku an yurduhuma. Ya, dua. Tetapi di dalam Al-Quran ini, Allah sebutkan ahakku an yurduhu. Satu saja. Domir mufrad, satu tunggal. Allah dan Rasulnya, ya, lebih berhak untuk diambil ridhonya, atau mesti ridho keduanya, gitu. tapi ridhonya salah satu, satu saja, jika mereka adalah orang beriman. Para ulama mengatakan ini menunjukkan jelas bahwa ridhanya Allah dan ridha Rasulullah itu tunggal, bukan dua. Tidak bisa dibedakan. Jadi kalau Allah ridha dengan kita, maka Rasulullah ridha dengan kita. Kalau Rasul ridha dengan kita, Allah ridha dengan kita. Masya Allah. Itu para jamaah yang mulia. Ya. Kemudian wa mayuti ar-rasul faqat ataa Allah siapa yang taat rasul dengan rasul maka sungguh dia taat kepada Allah tidak bisa dipisahkan taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah Kemudian kalau kita teliti lagi lebih dalam ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Musa alaihi salam bersama saudaranya yaitu Harun untuk berdakwah menghadap Firaun, maka Nabi Musa takut menghadap Firaun karena pernah membunuh bangsa Kipti. Saya tidak berbicara panjang lebar tentang ini. Ya, lari di Madian, dinikah, di tempatnya Nabi Shu'ab dan dinikahkan dengan salah satu putrinya Nabi Shu'ab itu karena membunuh bangsa Kipti, bangsanya Firaun. Ya, kemudian setelah itu pulang 10 tahun mengembala kambing sebagai maharnya diperintahkan oleh Allah untuk kembali ya ke Mesir dan Allah mengangkat Nabi Allah Musa alaihi salam di gunung Tursina untuk menjadi nabi dan rasul diperintahkan untuk berangkat berdakwah idhaba ila fir'auna innahu tagha faqul lahu qawlan layyina la'allahum yatadhakkaru aw yakhsha Pergilah engkau wahai Musa dan Harun menghadap kepada Fir'aun untuk kau dakwahi dia. Ucapkan kalimat yang lemah lembut, barangkali dia akan bisa yatadhakar, ya, ingat, wa yakhsha dan takut. Nabi Musa berdoa sebelum berangkat Nabi kepada, kepada Fir'aun, berangkat ke tempatnya Fir'aun, Nabi Musa berdoa. Rabbi syrahli sadri wa amri wahlul ugdatam min lisani yafqahu qawli ini doanya Nabi Musa Ya Allah israh li sadri lapangkanlah dadaku wa li amri mudahkanlah urusanku wahlul ugdatam min lisani lepaskanlah bundelan yang mengingkat lisanku yafqahu qawli sehingga lawan bicara saya Fir'aun dan bala tentaranya akan faham apa yang saya ucapkan doa, itu Nabi Musa Kalimullah doa minta di lapangan dadanya untuk Nabi kita Muhammad gimana para jamaah mulia, untuk Nabi kita Muhammad tidak berdoa, Allah langsung turunkan alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anka dadahrak wa rafa'na laka dhikrak. Itu alam nasrah itu artinya kalimatul istifham li taqrir dalam ilmu nahu. Kalimat pertanyaan sebagai keputusan dan ikrar bahwa Allah telah melapangkan dada Nabi Muhammad. Wahai Muhammad, bukankah aku sudah lapangkan dadamu? Bukankah aku sudah lapangkan dadamu? Kalau Nabi Musa, ya Allah lapangkan dadaku. Ini bukankah aku sudah lapangkan dadamu, wahai kekasihku Muhammad? Alam nasrah laka sedrak, wa wada'na angka wizrak. Bukankah kami sudah meletakkan bebanmu? Alladhi angka dadahrak yang membebani punggungmu. Ya, kalau Nabi Musa mudahkan urusanku ya Allah. Ya nah, Allah, sudah sudah aku letakkan bebanmu wahai Muhammad. Kemudian yang ini yang hebat lagi. Wa rafa'na laka dzikrak dan aku sudah angkat namamu. Aku jadikan namamu yang terhormat. Tidak ada manusia di jagat raya ini, bahkan tidak ada makhluk yang di jagat raya ini yang memiliki nama seperti keterhormatannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu apa? Namanya disandingkan dengan namanya Rabbul Alamin. La ilaha illallah kemudian Muhammadur Rasulullah. Masyaallah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Itu dicatat oleh Allah di tiap-tiap pintu surga. Tiap-tiap gerbang-gerbang istana surga tertulis itu kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya. Kemudian itu namanya telah kami angkat namamu wahai Muhammad. Azan dikumandangkan. Ya, azan dengan putaran per perubahan waktu ini maka berbualah waktu salat dan di situ terjadi azan. Solo dengan Semarang itu dulu Solo azannya. Dulu Solo mungkin beda tiga menit atau dua menit. Jadi kalau Solo Adan sudah mancing dua menit kemudian ya Boyolali. Boleh menit satu menit kemudian atau dua menit kemudian solat Tigo. Kemudian berikutnya Adan Semarang. Berikutnya Kendal. Begitu terus sampai dari kebara kebara akhir. Dan setiap adhan, asyhadu alla ilaha illallah Kemudian wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah itu sampai hari kiamat dikumandangkan nama-nama Nabi Muhammad. Perputaran bumi itu dengan azan itu. Ini makanya Allah turunkan rahmat barokah bumi ini kalau banyak orang-orang yang azan dan mendirikan salat. Diangkat nama yang Nabi Muhammad begitu nama yang terhormat. Masyaallah. Coba kita lihat lagi dalam Quran. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ibrahim Nabi Ibrahim alaihissalam itu gelarnya Khalilullah. Sahabat karibnya Gusti Allah. Khalil, Khalil itu sahabat karib Ibrahim al-Khalil. Dan Nabi Ibrahim itu Abul Ambiya. Leluhurnya para nabi. Karena semua para nabi Bani Israel itu adalah keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Karena beliau punya putra Ismail, itulah yang menurunkan Nabi Besar Muhammad SAW dari Bani Ismail. Kemudian Ishaq, yaitu Bani Israel, yang menurunkan keturunan Bani Israel adalah putranya Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ishaq, Nabi Allah Ya'qub, Nabi Allah Yusuf, Termasuk Nabi Harun, Nabi Musa sampai Nabi Isa, itu semua adalah bani Israel. Itu keturunan Nabi Besar Ibrahim alaihissalam dan beliau adalah kakeknya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Luar biasa keturunan. Tapi Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Allah supaya diselamatkan nanti di hari kiamat, karena yakinnya dengan Allah dan yakinnya di hari kiamat bahwa itu akan terjadi siksa yang besar. Nabi Ibrahim berdoa. La tukhzini yawma yub'athun yawma la wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Itu doanya panjang sebenarnya. Doa-doa sebelum-sebelumnya itu panjang. Tapi saya singkat saja yang panjang dengan biasa hafal. Yang saya maksudkan di sini. La tukhsini ya Allah jangan hinakan aku yauma yub'atsun di hari kebangkitan nanti yauma la yang faumalun wala banun hari yang tidak ada manfaatnya anak-anak harta benda wala banun dan anak-anak illa man attallahha biqalbin salim kecuali siapa yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih dari penyakit-penyakit hati. Nabi Ibrahim minta kepada Allah selamat di hari kiamat. Nah, sekarang saya mau lihatkan Nabi Muhammad gimana? Nabi Muhammad diumumkan langsung oleh Allah dalam Quran tercatat ilahayamul qiyamah bahwa beliau tidak akan disiksa oleh Allah Ta'ala. Bahkan bukan hanya beliau, siapa yang bersama beliau tidak disiksa oleh Allah pada hari kiamat. Yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa fi aymanihim wa fi aymanihim wa fi aymanihim wa fi aymanihim Yauma la yukhzillahu an-nabiyya hari kiamat nanti Allah la yukhzia la nabi tidak akan menghinakan nabi nabi Ibrahim la tukhzini jangan kau hinakan aku Allah mengatakan yauma la yukhzillahu hari yang Allah tidak akan menyiksa tidak akan menghinakan nabi Nabi Muhammad bukan saja beliau walladzina amanu ma'ahu dan orang-orang yang beriman yang bersamanya. Mudah-mudahan kita bersama Nabi Muhammad. Amin. Jadi ini jaminan dari Allah, siapa yang bersama Nabi tidak disiksa. Maka kalau jenengan ingin masuk surga bi ghairi hisab dan tidak melalui neraka, kita harus bersama Nabi. Ini keputusan Allah, ini stempelnya, ini dalilnya. bahwa Allah tidak akan menyiksa Nabi dan orang-orang yang beriman yang bersamanya. Bersama Nabi itu maksudnya bagaimana? Bersama Nabi itu maksudnya hidupnya selalu menjalankan dan mentoladani sunnah-sunnah Nabi SAW. Hidupnya itu selalu bersama Nabi. Dan itu nyata para jamaah. Orang yang selalu bersama Nabi itu Allah umumkan juga dalam Al-Quran bahwa orang yang Rasulullah bersama dia tidak diseks di dunia pun tidak diseksa apalagi di akhirat tidak diseksa oleh Allah. Wa ma kana wa anta fihim wa ma kana mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Sekali-kali Allah tidak akan menyiksa mereka wa anta fihim selama engkau bersama mereka. Anta itu Muhammad. Selama engkau wahai Muhammad fihim berada di tengah-tengah mereka, Allah tidak akan seksa mereka. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum dan sekali-kali juga Allah tidak akan mengazab mereka wa hum yastaghfirun sedang mereka meminta maaf, sedang mereka beristighfar. Jadi tidak akan disiksa di dunia dan tidak pula di akhirat. Kalau amalan Rasulullah ada dalam kehidupan kita. Kalau amalan Rasulullah, adabnya Rasulullah, sifat-sifatnya Rasulullah, sunnah-sunnah Rasulullah ada dalam diri kita, kita tidak akan diseksa oleh Allah dunia dan akhirat. Ya, Bahkan di dalam kuburan pun kalau orang itu mati, tubuhnya tidak akan dimakan oleh cacing-cacing tanah karena dia di dalamnya dulu tubuhnya itu tangannya ini digunakan untuk jalankan sunnah makan dengan tangan kanan ya mak sebelum minum sebelum minum melihat mulutnya buat berdoa mulutnya dibuat melaksanakan apa yang dijalankan sunnah Nabi dengan doa-doa. Kakinya melangkah ke masjid, tubuhnya buat rukuk, buat sujud, buat bantu orang. Jalankan sunnah Nabi SAW. Jadi seluruhnya ini beraktivitas itu. Sampai di kuburan itu terjaga. Bagaimana? Kuburan tidak dimakan. Subhanallah. Di Singapura itu, ya karena karena tempat kuburannya Singapura itu kan tanahnya mahal. Ya, tanahnya mahal. Dan juga terbatas tanah Singapura itu. Sehingga pemerintah Singapura memutuskan bahwa setiap sekian tahun itu kuburan itu harus digabungkan. Harus digabungkan. Semuanya keluarga ini keluarga ada 10 orang dijadikan diambil tulang-tulangnya digabungkan jadi satu hanya nah, nanti yang sembilan itu bisa dipakai dan itu sudah diukur ya orang-orang yang hidupnya bukan orang alim bukan orang alim tapi orang biasa tapi hidupnya menjalankan sunnah Nabi hidupnya dia orang soleh itu tubuhnya utuh tubuhnya utuh coba ahli kimia ahli fisika Coba antum bisa cek dengan teliti. Ini. Bagaimana da, daging ini dagingnya? Daging manusia ini daging. Yang jelas, bermasalah hewan dalam ilmu fikih bahwa tubuh kita ini sudah mengandung bakteri. Jadi kalau itu orang itu mati ataupun eh, apa namanya eh, hewan itu mati, kemudian dia menjadi set ya dimakan oleh cacing-cacing tanah itu selain cacing-cacing tanah yang muncul juga memang tubuhnya itu berpotensi munculnya bakteri yang membesar karena dia mati dimakani oleh bakteri itu seperti jenengan makanan Cina yang piyek doro itu piyek di itu kan muncul set makan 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 sampai jadi set yang terbesar itulah yang digoreng dijadikan makanan Cina tubuh kita juga gitu makan Loh ini mati tapi kok tidak tum, tidak dimakan. Tanah-tanah ini tidak tidak angus dimakan. Bakteri yang ada di sini utuh tuh ya masih wangi, kafannya masih masih bersih seperti baru saja meninggal dunia, baru saja dikuburkan. Berapa itu? 60 tahun, ada yang 100 tahun. Coba. Ini kan sudah menunjukkan betapa benarnya Islam. Karena sudah bisa melawan alam ini, karena di situ ada perintah Allah, di situ ada sunnah Rasulullah yang sampai terjaga. Ini hafidul hafidul Quran ini kalau dia menjaga Qurannya dengan baik, ya juga dijamin oleh Allah karena tubuhnya ada Quran, tubuhnya ada Quran, batinnya ada Quran, hatinya ada Quran, sehingga Quran itu menjaga tubuhnya itu tidak dimakan oleh cacing-cacing tanah. Subhanallah. Itu kekuatan sunnah Nabi. Ya. Mama kan Allah mu'adzibahum wa mama kan Allah yu'adzibahum wa hum wa anta Masyaallah, luar biasa. Kemudian, di bisa lihat di dalam YouTube itu cerita-cerita orang-orang yang dibongkar mayatnya sudah ratus tahun wutuh, orang biasa. Kalau itu ulama, kiai besar, ini ya sudah biasa memang dia hidupnya Quran runah. Orang biasa aja. Amalkan sunnah, janji Allah. Itulah kehebatan dari ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Para jamaah yang mulia, waktu dulu awal tsunami saya itu ke Mekah, ke mana ke, ke Aceh, ikut bantu bantulah ngambil-ngambil mayat dan sukarelawan di sana tu, ya tsunami itu. terjadi keanehan-keanehan di sana. Di mana desa yang desa itu ya dihidupkan sunnah Rasulullah salat berjamaahnya bagus orang desanya di masjidnya itu dibuat khataman Quran dibuat ngaji rutinan dan salat berjamaah coba jenengan bisa lihat itu ya. kapal PLN yang sekarang ini jadi museum di jenengan bisa lihat sana itu kapalnya terbang kapalnya terbang. Mestinya kapalnya tuh berapa berapa ratus ton ya air. Tetapi karena desa yang dilewati kapal itu ahli ibadah. Desa yang dilewati kapal itu adalah ahli masjid. Ahli menjalankan sunnah Nabi SAW. Kapalnya terbang, tidak mau bergeser. Coba kalau kapalnya itu tidak terbang. Uuuh, Mati ke apa itu? Kan, saat, saat, saat desa itu itu kapalnya terbang. Desa itu selamat. Sampai orang desa itu setelah selesai tsunami baru ngerti kalau ada tsunami, coba bayangkan. Saking tenangnya itu. Samping tenangnya itu. Tidak ada banjir, tidak ada apa. Airnya terbang. Loh. Airnya terbang. Lewati itu desa. Padahal itu desa pinggir di bibir pinggir laut langsung. Bisa dilihat. Loh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu yang jelas-jelas nyata bahwa Allah itu maha kuasa, bahwa Allah itu akan menjaga orang-orang yang taat kepada Rasulullah, taat kepada agama dijaga oleh Allah sampai di dunia ini dijaga. Masjid-masjid utuh, rumah-rumah orang kampung hancur. yang masjidnya yang bagus itu masya Allah luar biasa. Allah Akbar. Begitu. Yang kemarin juga ajanya gempa yang ada di Palu itu, gempa aneh kan tuh kan karena di blender itu anunya. anunya. Masjid yang di mana dihidupkan amal sunnah, sholat berjamaahnya bagus, Kemudian amalannya bagus orang kampung masjid itu utuh tidak ada apa-apa orang kampung itu utuh ada juga masjid tetapi pengurusnya itu congkrah berkelahi gara-gara rebutan pimpinan kah atau rebutan kota amal atau mungkin, uh, rebutan uh, beda faham ya kan berbut-rebutan hancur tuh masjidnya masjidnya hancur ya. Karena kemarin waktu ada itu Majlis semua salah bantu ke sana pak. Majelis semua salah bantu sana. Ada uh, setengah miliar kira-kira kita kirim ke sana untuk bantu. Sehingga kita bisa lihat bagaimana uh, apa namanya uh, keajaiban agar ajaran Allah Subhanahu Wa Taala yang diamalkan. Jadi para jamaah yang mulia, inilah kehebatan daripada amalan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah janjikan ma'ahu siapa yang bersama Nabi Muhammad ya yauma la yuhzillahu nabiyya walladzina amanu ma'ahu ma'ahu nuruhum yas'a ya ada cahaya dalam akhirat itu dalam tubuhnya di depannya dan di kanannya, Masya Allah. Para jamaah yang dimulakan Allah, kita lihat ketika Rasulullah peperangan badar. Rasulullah itu dalam peperangan badar karena tidak seimbang. 313 orang yang naik kuda itu hanya bisa di, dihitung, tidak sampai 10 orang. Yang naik onta juga bisa, Bahkan yang membawa pedang hanya sebagian, yang lain tidak membawa pedang. Musuhnya seribu, lengkap dengan kudanya, lengkap dengan ontanya, lengkap dengan baju besinya, lengkap dengan senjatanya. Lah. Menghadapi yang tidak siap ini. Maka Nabi SAW berdoa pada saat itu ditolong oleh Allah Ta'ala. Nabi Muhammad enggak mengambil pasir. Kemudian pasir itu dilempar Nabi Muhammad. Tidak ada mata yang dimiliki oleh yang kafir semuanya kecuali kemasukan pasir. uang Jawa ngomong kelilipan. Kemua kemasuk kemasan. Tidak tidak bisa melihat itu. Itu orang kafir. Bagaimana Allah menanggapi aktivitas Nabi saw melempar pasir? Allah mengatakan, Wa ma romaita id romaita, walakin Allah roma Wahai Muhammad, bukan kamu yang melempar. Ketika kamu melempar, coba. Bukan kamu yang melempar, ketika kamu melempar. Itu namanya Nafi kemudian Ithbad. Bukan kamu yang Muhammad yang melempar. Ketika kamu melempar. Walakin Allah tetapi Allah lah yang melempar. Allah yang melempar. Jadi, di dalam perjanjian Hudaybiyah kemudian setelah itu terjadi Bayat Ridwan para sahabat di Bayat Rasulullah di Bayat Ridwan Innal ladzina yubayyi'unaka innamal yubayyi'unallah yadullah fawqa aydihim sesungguhnya orang-orang yang membaiat kamu wahai Muhammad salaman dengan kamu ya Muhammad salaman baiat dengan kamu Innama yubayyoon Allah sesungguhnya mereka itu sumpahnya dengan Allah, peyatnya dengan Allah. Ya Allah, fauka idhim tangannya Allah di atas tangan-tangan mereka. Jadi para jamaah yang mulia, begitulah keterhormatan Nabi Muhammad di sisi Allah. Bahawa apa yang dikerjakan Rasulullah itu, ya nyambung kepada Rabbul Alamin. Tetapi kita sebagai seorang Muslim, ya, tidak mengkultuskan seperti Isa, dikultuskan orang-orang Nasrani, karena kita sudah tahu, "La ilaha illallah", kemudian "Muhammadur Rasulullah". Tapi kita ngerti bahwa beliau, ya, adalah manusia yang sangat terhormat, manusia yang sangat mulia, betul di sisi Allah, dengan dalil-dalil yang saya bacakan, sebagian kecil yang saya bacakan. Kemudian para jamaah yang mulia, ulama mengasih tahu kepada kita. Siapa saja dan bahkan apa saja yang berhubungan dengan Rasulullah, maka dia akan jadi terhormat. Maka dia akan menjadi mulia. Bahkan, ya, bahkan semua para nabi dan para rasul itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. karena mereka itu berhubungan dengan Nabi Muhammad. Kalau mereka tidak mau berhubungan dengan Muhammad, diancam oleh Allah taala. Ya. Coba dilihat di dalam surat Ali Imran ya, ayat 82. 81 82. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في سر كانهى الله واذ اخذ الله ميثاق النبيين لما اتيتكم من كتاب وحكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لا تؤمنون به ولا تنصرونه قالنا أقررتم وأخذتم على ذلك إِسري قالوا أقررنا Qala fashhadu ana ma'akum minasyahidin. Ayat berikutnya, faman tawalla ba'da dzalika faulaika humul fasiqun. Coba bayangkan itu. Wa id akhadallah dan ketika Allah mengambil mitsaqan nabiyina janji sumpah dari para nabi diambil janji Allah mengambil janji dengan para nabi. Kenapa Allah mengatakan para nabi? Kok tidak para rasul? Karena semua rasul mesti nabi. Berarti kalau Allah mengambil janji dengan para nabi, ya berarti semuanya, ya nabi dan rasul itu. Lama ataitukum min kitabin wa hikmah ketika telah kami datangkan kepada kalian wahai para nabi dan para rasul. Ya para nabi dari kitab dan hikmah. Summa ja'akum kemudian datang kepada kalian rasulun mufrad Nabi Muhammad. Jadi kalau dalam Quran ada kata rasul tunggal atau kata nabi tunggal adalah Nabi Muhammad. Kemudian datang kepada kalian seorang rasul Nabi Muhammad. Yang mana seorang rasul itu musaddiqun lima ma'akum membenarkan apa yang kalian bawa dari kitab dan hikmah tadi la tu'minun nabihi wa la tansuruna sungguh-sungguh kalian harus beriman kepada rasul itu sungguh-sungguh kalian harus menolong rasul itu Allah itu meminta kepada para nabi dan para rasul untuk beriman dengan nabi Muhammad untuk menolong nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bukan itu saja Ya qala Allahumma laki mengatakan berfirman Allah aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri wa hibara nabiy mau ndak kamu mengakui itu mau mau ndak kamu mengakui beriman kepadanya menolong kepada menolong dia ya wa akhadtum ala dhalika isri dan kamu siap mengambil janji kamu siap sumpah untuk itu janji untuk menolong Rasulullah, janji untuk beriman dengan Rasulullah. Qalu maka mereka mengatakan akrar akrarna, akrarna akrarna benar ya Allah kami siap mengambil janji itu ya Allah kami berjanji ya Allah kami sumpah ya Allah bahwa kami siap untuk beriman dengan Nabi Muhammad dan kami siap untuk menolong Nabi Muhammad. Lebih dahsyat lagi Allah mengatakan, Allah, Allah berfirman, Fashadu wahai para Nabi, saksikan wa ana saya Allah ma'akum bersama kalian juga mina Ikut perjanji itu, ikut mensaksikan daripada itu. Kemudian Allah mengancam mereka, para Nabi. Faman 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 tawalla ba'da dalika. Siapa di antara kalian wahai para nabi berpaling atas perjanjian itu belenjani janji faulaika humul fasikun maka mereka adalah orang-orang yang fasik coba nabi dan rasul itu bisa jatuh menjadi fasik jika belenjani janji tidak mau beriman dengan nabi Muhammad atau tidak mau menolong nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Para jamaah mulia Itu kata guru saya, "Kamu ngerti itu? Itulah rahasianya kenapa para nabi dan para rasul menjadi orang yang terhormat, karena mereka adalah orang yang konsisten terhadap janjinya menolong Nabi Muhammad dan beriman dengan Nabi Muhammad, sehingga mereka dimuliakan oleh Allah." Ya, begitu, para jamaah. Sehingga tidak ada satu nabi pun dan rasul yang datang kepada umatnya kecuali mereka memberi kabar gembira akan datangnya seorang nabi akhir zaman, penutup akhir nabi namanya Ahmad. Itu kabar gembira itu selalu mereka sampaikan, itu bentuk persaksian mereka, bentuk keimanan mereka, dan bentuk menolongnya mereka dengan Nabi Muhammad memberi kabar gembira kepada datangnya seorang nabi itu. Dan nanti yang akan dijalankan betul oleh seorang Nabi adalah Nabi Isa. Nabi Isa alaihissalam nanti akan turun di akhir zaman ya di Menara Putih yang ada di Damaskus sana. Beliau turun dari langit ke enam. Saat, saat itu Imam Mahdi baru genting-gentingnya menghadapi Dajjal. Berat Imam Mahdi dalam bala tentara. Oh, maka Allah utus penolongnya datang Nabi Isa alaihissalam dan apa Nabi Isa alaihissalam menjalankan syariat syariatnya Nabi Muhammad beriman seperti iman kita bersahadat seperti sahadat kita salat dan zakat seperti sahadat kita dan nikah seperti syariatnya Nabi Muhammad. memang beliau jadi umatnya Nabi Muhammad dan saat itulah beliau akan bisa membunuh Dajjal itu bentuk bahwa Nabi Isa menjalankan tadi itu sumpahnya itu. Itu para jamaah mulia. Kemudian siapa lagi yang mulia? Para sahabat. Sahabat Rasulullah itu dan Nabi Rasul. Sahabat itu mulia. Kenapa para sahabat itu mulia? Karena sohbahnya dengan Rasulullah. Jadi karena dia sahabat Rasulullah itu. Ya, sehingga Allah muliakan. Walaupun mereka seperti Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair itu ketemu Rasulullah masih bayi. Tetapi begitu ketemu Rasulullah dan tidak lama kemudian Rasulullah wafat, itu perjumpaan dengan Nabi langsung naik pangkat. Beliau adalah sahabat, dan sahabat ini semua dijamin surga. Yang kedua, semuanya akan mulia di sisi Allah, mengalahkan semua wali-wali Allah setelahnya. Jadi, wali-wali Allah, para tabi'in, para tabi-tabi'in, sampai akhir zaman tidak akan bisa mengalahkan derajatnya sahabat Rasulullah SAW di sisi Allah. karena jumpanya dengan Rasulullah tadi. Kemudian yang mulia lagi Ahlul Baitnya Rasulullah. Kenapa Ahlul Bait itu mulia? Ya karena darah dagingnya yang nyambung Rasulullah. Karena itu saja tidak ada yang lain. Kemudian ulama, ulama itu orang mulia. Itu semua ada dalam Quran yang saya sebutkan kan, kemuliaan para sahabat, kemuliaan para Ahlul Bait, kemuliaan kemuliaan ulama. Kenapa mereka mulia? Karena mereka mewarisi ilmunya Rasulullah. Kenapa syuhada itu mulia? Karena mereka memperjuangkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa kita menjadi umat paling mulia? Karena kita adalah umatnya Rasulullah. Kuntum khaira ummat ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mulianya kita karena kita adalah umatnya cucungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Para jamaah yang dimuliakan Allah, sekarang benda tadi itu manusia kan manusia benda ini menurut ulama air yang paling mulia air apa pak di dalam khasiatul bajuri itu disebutkan derajat-derajat air air yang paling tinggi kehormatannya dan paling mulia adalah air yang keluar dari tangannya rasulullah air yang keluar dari salah-salah jarinya rasulullah ketika peperangan dan terjadi kehausan para sahabat karena bakal air habis maka keluarlah tangan di jera-jera Rasulullah itu keluar air ditutupi dengan air yang lain keluar deras sekali semua para tentara suruh minum sampai kenyang kemudian suruh menyimpan itu air di tempatnya padahal mereka 1500 dan itu beberapa kali terjadi itu air yang paling mulia yang kedua kira-kira telaga kautsar dengan zam-zam mulia mana telaga kautsar nanti di akhirat. Siapa yang minum di telaga kautsar tidak akan haus selama-lamanya. Menurut ulama yang paling lem, nomor dua air yang mulia adalah Zamzam, -zam, mengalahkan telaga kautsar. Sebabnya apa? Satu, karena Rasulullah pernah mandi di sumur Zamzam -zam dua kali. Jadi tubuhnya Rasulullah itu masuk-masuk ke sumur Zamzam -zam dua kali. Nempelnya tubuh Rasulullah dengan sumur Zamzam, -zam, naik pangkatlah sumur Zamzam, -zam. lebih mulia dari telaga kautsar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para jamaah yang mulia, antum nanti kalau ke Mekah dan tawaf di Ka'bah, mesti antum pun punya cita-cita ingin mencium Hajar Aswad. Sekarang saya mau tanya, kenapa kita harus mencium Hajar Aswad? Atau kenapa kita berebut-rebut mencium Hajar Aswad? Karena sebabnya satu saja. Karena Rasulullah pernah menempelkan hidungnya dan mulutnya yang mulia di Hajar Aswad. Pernah dicium Nabi, ah semua orang ingin menempelkan hidungnya dan mulutnya di Hajar Aswad. Masih Umar mengatakan, Wahai Hajar, kamu ini tidak manfaat dan tidak madarat. Kalau saya tidak melihat kekasihku mencium kamu, saya pun tidak akan mencium kamu. Karena kekasihku Nabi Muhammad mencium kamu, maka saya ikut mencium kamu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tanah yang paling mulia, tanah yang apa? Tanah yang paling mulia itu adalah tanah yang mendekap jasadnya Rasulullah di Madinah Munawarah, di kuburan Rasulullah itu. Yang di mana Rasulullah nempel di situ, itu tanah yang paling mulia di seluruh alam semesta para jamaah. Karena nempel dengan jasadnya Rasulullah, ngalahkan Ka'bah dan ngalahkan yang lain. Jadi apa saja yang ada hubungan dengan Nabi Muhammad mulia itu si Allah taala? Masjid itu mulia. Kenapa masjid itu mulia? Mengalahkan daripada istana raja. karena masjid itu nyambung dengan Nabi Muhammad, sehingga kalau kita menuju masjid membuat sibuknya malaikat, satu langkah menggugurkan dosa, satu langkah mengangkat derajat, kalau sampai kita meninggal dunia di dalam masjid langsung nyambung akhirat khusnul khotimah, Allah meninggal saja, padahal gedungnya ya sama, terbuat dari semen yang sama, keramik ya sama, mungkin lebih bagus daripada rumah kita itu masjid mungkin. Apalagi dibandingkan istana raja. Tapi itu wakaf untuk masjid. Itu bangunan sederhana, itu masjid. Itu mulia. Tidak boleh kita masuk ke najis ke situ. Dan apabila itu kita ke sana, nyambungnya akhirat. Langsung kita tercatat orang mulia kalau kita etika di masjid. Langsung kita dapat pahala. Langsung kita meninggal dunia di situ. Langsung khusus khatimah. Masya Allah. Kenapa? Bangunan itu nyambung dengan Rasulullah. Maka para jamaah yang mulia, sudah cukup saya kasih banyak contoh. Maka sekarang tinggal diri kita masing-masing, penginkah kita menjadi orang yang mulia di sisi Allah? Kalau kita ingin mulia di sisi Allah, sudah berada di depan mata kita, sambungkan diri kita kepada junjungan Nabi Agung Muhammad SAW. Dan itu adalah toladan kita, itu adalah contoh kita, dan itulah yang diakui oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sebagai guidance dalam hidup kita. Bagaimana menyambung dengan Rasulullah? Empat hal. Satu, antum tiap hari harus banyak majas salawat dengan Rasulullah. Karena orang cinta itu selalu banyak menyebut-nyebut namanya. Tanda seorang itu cinta selalu banyak menyebut nama-namanya. Kalau kita cinta dengan Rasulullah, ya banyak menyebut-nyebut Rasulullah dengan salawat dengan Nabi SAW. Dan kalau kita salah dengan Rasulullah Yang dapat hasil adalah kita Bukan Nabi Muhammad Yang kedua Kita harus mentakdimkan sunnah Rasulullah Bukan hanya mengamalkan Tapi mengagungkan Beda Kalau orang mengagungkan pasti mengamalkan Dan mengambil berat Tapi kalau hanya mengamalkan Biasanya bisa-bisa kebiasaan saja Ya, coba kalau kita mau minum ini Kalau kita mengagungkan itu Dulu kekasih saya Nabi Muhammad itu minum Minum air juga Kalau minum air itu gimana kekasih saya Oh melihat dulu harus begini dulu begini dulu. Ada sembilan sunnah atau sepuluh sunnah minum itu berjamaah Dan kalau saya minum dengan sunnah Rasulullah ada dapat pahala seratus Tak bisa saya ceritakan di sini nanti panjang lebar nanti Sunnah, tidur dengan sunnah Ya, mentakdimkan sunnah Ta'adim, mengagungkan seperti orang mentakdimkan adzan Bukan hanya menjawab adzan, tapi takdim al adzan. Di ada satu belahan negeri di Rusia itu dia mentakdimkan adzan. Jadi orang orang masyarakat situ kalau adzan digumandangkan semua aktivitas berhenti. Yang nukang ya berhenti, yang di kantor dulu berduduk dulu, yang masak berhenti dulu mendengar adzannya. Habis selesai adzan baru berjalan. Yang di jalan minggir, Pemilik toko berhenti dulu azannya Mengagungkan nama itu. Satu ketika ada orang yang meninggal dunia di kampung situ, tapi di kampung lain. Dia berada di kampung yang lain atau di kota yang lain, meninggal dunia. Kemudian jenazah itu dimandikan semuanya, di kafani terus diangkat. Ketika diangkat mau dikubur, azan dikumandangkan. Itu semua yang mengangkat jenazah itu tidak bisa bergerak seperti patung. Mau bergerak bisa? Kok kalau tidak bisa bergerak ini? Kok tidak bisa bergerak kita? Apa saudara-saudara yang ada di situ yang tahu ini jenazah dari kampung sana yang selalu kalau ada aktivitas berhenti. Sekarang ini kamu mengangkat jenazah sudah ada duhur maka kamu tidak akan bisa bergerak sebelum adhan itu selesai. Tidak mampu kamu kan. Dia menghargai azan sampai mau matinya itu mendingan. Sampai matinya orang suruh berhenti dulu. pelayatnya berhenti dulu mendengar azan. Selesai azan, baca doa, baru bisa berjalan-jalan Itu namanya ta'zim berjalan. Nah, kita menjalankan sunnah dengan ta'zim juga. Kemudian yang ketiga, ta'zimkan dengan syariat Rasulullah. Ya, membagi warisan dengan syariat, mengatur rumah tangga dengan syariat, berpakaian dengan syariat, bermuamalah dengan syariat Rasulullah. Kemudian yang keempat, kita berpeduli, mempeduli, peduli dengan dakwah mengajak orang kepada sunnah Rasulullah, peduli dengan umatnya Rasulullah, menolong kepada umatnya Rasulullah. Ya, dengan mengajak mereka kepada taat kepada Rasulullah, peduli dakwah. Maka siapa yang melaksanakan empat hal yang saya sebutkan tadi insyaallah dia nyambung kepada Nabi Muhammad SAW dengan sambungan yang kuat. Dan insyaallah orang tersebut akan ada hubungan khusus dengan Nabi Agung Muhammad SAW. ya di dunianya sampai dengan di akhirat nanti. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Eh, kita tutup sekarang dengan doa. Ya, kita doa bersama-sama. Al-Fatihah. Amin bin Yasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan Amin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 الحمد لله, الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد في الله صلاة وَسَلَامًا دائمين بدوام ملك الله وعلى ال وصحبه يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذِلْ الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين نسألك العفو والعافية والمعافة دائما في الدين والدنيا والآخرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزك قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوافنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربينا صغارا Rabbana ighfir lana wa li ikhwana lana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gilla lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana ya allah rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab nas'aluka al-afwa wal-afiyah wal-mu'afata da'ima fi dini wa dunya wal-akhirah Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azai maghbifartik wal-ghanimata min kuli birrin wa salamata min kul itim la tadalana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaytah wa la maridhan illa syafaytah wa la jahilan illa alamtah wa la dikhan illa wasa'tah ولا موتا الى رحمته ولا حاجه من حاجه الدنيا والاخره يا لك رضا في صلاة الا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين نسالك يا الله ان تجعل هذه جامعه من ابرك الجامعه للامه ومن انفع الجامعه الانسوله للامه يا رب الامين يؤتي ان شاء الله الجامعه ومؤسسها والمؤسس الجامعه ورئيس الجامعه صحه والعافيه tamah zahiran wa tu ulum fi taatillah wa yu'tihim arzakan katsiratan mubarakatan manfaatan bidini dunya wal akhirah yu'ti jami'a ashabi jami'a sahla wal jamala fi jamil umur wa wa usarina wa ahli baitina wa man ashabul mansubin li hadhil jami'ah jami'ul syarul fitan wa mihan wal amrad wal askam wal waba ma dhahara minha wa ma batan waslih lana sya'nana kullahu bi rahmatika ya arhamar rahimin jaul insyaallah hadha hadhil jami'ah markasul lil ulum an nafi'ah markas lid ja'watul ila Allah subhanahu wa ta'ala markas lil akhlaqul karimah Ya Rabbul Alamin wa mutasil bi Sayyidul Musalim wa aslafan salimi isalihin itisalan, kawiyatan, da'iyamatan أبدية في الدين والدنيا والآخره، ربتنا بالنبي صلى الله عليه وسلم ربطا لا ينحل، يا رب العالمين رقينا وإياكم إلى مرد بالإيمان، إلى مرد باليقين، علم اليقين، أن اليقين وحق اليقين، رقينا إياكم وإياكم إلى مرد بالإحسان بوجه ولد أدنان، سهل جميل المر يا رب العالمين، يا الله يا غاثه يا رب يا أرحم الراحمين. نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وَإِبَدُكَ الصالحون ونعوذ بك من شر ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون وأنت المستعان ولك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بالسير الفاتحة. <applause> Amin, amin, ya Rabbal Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samil alim. Atub alayna innaka antas tabur rahim. Wa sallallahu ala, ala sayyidina Muhammadin Nabi Umi wa ala alihi wa sallamu salam. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alayhi.